कुछ ऐसा कर कमाल कि तेरी हो जाऊं, कुछ ऐसा कर कमाल कि तेरी हो जाऊं। मैं किसी और का हूँ फिलहाल, किसी और का हूँ फिलहाल कि तेरी हो जाऊं, मैं किसी और का हूँ। Hoi, logorok, chini para ni le, chini para o le mangso phalnai bai mangso painai kha thwnglai langkhu. Chwla hwnkhe belai no bwsa mangnwi ni bupha, bwrwi bo haino bwsa mangnwi ni buma. Abo alka alka songsar ni ta. Age se, age bo hai wngkha kana, hai age bo news channel rok kwrwi tongbo awai wngthaya. Tak khe awai khai khe rwjak bai ha. Ha, point de sai wngjago. Tini bono hamjak langkha khwna bono hamjaknai, boni pore tel khwna hamjaknai, what's the point? Aba, siliya ka. Janja struggle, janja experience ba. मैं किसी और का हूँ फिलहाल कि तेरी हो जाऊं। O kogo twiwi norok tamo uansuklai? Comment khailai le. Support de khai, support khaiya de. Support khai khe bo bahai khe support khainai, support khaiya bo bahai khe support khaiya. Ang le hai khe ma hwngo ta. Nirok chajak liya hinkhe swkang kaklai paigra di, divorce nabai paigra di, boni pore je pare wngdi hwngo ta. Kaklai sokya khorok butar ba tikha thangma rok ang le kisa. Ako, मैं किसी और का हूँ फिलहाल कि तेरी हो जाऊं। Oro samung serious tei bini hana ta, hani hai hana. Twinkle Khanna le Akshay Kumar no holiya de. O nang nungya rwchapmung album tikhlaimani bagwi. Ang hinkhe le hai lengka tup tup bukhamu nang nungya. Si si tongo, omta hai movies rok, album rok, nate rok, generation rok no influence khaibo hi. Haba se hai khaibo hinkhe. Effect khai si tei si hai khaibo hinkhe. Chaya o sok tongkha. Haba nwng bo chaya kwbwi bo khai sinai bile. Nwng se chao chaya uansugwi cholai tongo nang le. Aba Twinkle Khanna wngkha na ang bukhao Akshay Kumar no.